Hello Mising appíng kumpasudung ngo anu video sopé. Odok ngo supak arígídung, am balla goru ga duní émna kangkol gísadung. Oképé ngo gílat gekula asar bonaiye, ঔটেঙা আচাৰ। যিহেতু ঔটেঙা season হয় এতিয়া, এইটো কাৰণে ngo supak ঔটেঙা আচাৰ bonai kupé émna médung. Ngo silobo sompalanggela ngo silobo donin lol matung, jihetu doni dagi, odokkébo doni kadung émpila. Ôtenga asar koi bonai bokum émna méngkang, émpila ngo tani dém sompa labodan gela, silo ngo sompa asar bonai pé émna lol matung, édém ngo supak ngo bonai ku, arík sopé gílat gíkula kapé bonai, napíro kabilang. Supak, prothom pé ngolu supak sompa sé mírpudung, mírpung gela supak loiyebo. Prothom ké pakuk dém papak gela, ngolu supak ready ye. Kapé kabi jappíng kabite. Taléng kém sin kangkanopé side side dém upor kém kangkanopé lotpak podung, lotpak gel supak ngolu. Sémpé ngolu arai arai pé lotdung, arai pé lotgela ngolu, majotok phali kusin, kabidak jappíng kabun tu gitu. Supak sompa sé ready kabo, supak asi puluk gela kangkanopé írpupoye, írpung gela. Kangkanopé írpung gela lentakbo supak ngo cooker so boraiye. Pasbar ko siti mari motak, odolopé ida, nam duibar besi naimang. Supak aikabo, aige supak, podot saglen dubo, saglen gel supak. Supak aldi pilík poye, aldi ajoko. Ako sungam sin bhaji dak aldi ilík pai ko émpila ajongko ilík gela, ko ilík gela. Pango doni loye. Supak doni lolík dung, doni sé rodokké aipé karak émdana kal dung, émpila supak doni lolík gela. Silo longu so asar dém bonaiye. Supak aikabo, supak bonaiye kubo, kapé bonaiye, napíro kal duto, skip mapé, supak kangkano kangku lotokuno ajongko ikangku. Séng kaljira, methi guti, kampon pétu, yakan pétu, odokké sok guti, appídé mix gela silo keddup kabo, édémang supak ngolu. Soira so jugar podung, apodokké lalin gela. Tula sé gorona ready kabo, supak ngo pasporon ajok líkdung, nam poropé émna. Odokké supak ngo kesa jolokia ajo anyam ko líkge. Kisuman líkdak, kisuman líkmang, supak kesa jolokia anyam ko líkdung. Édém ajo lorai gela. Supak sompa dém mutpé yaríkge. Supak sompa dém mutpé yaríkdung, yarík gela supak. Appídém dali supodung, dali sugela. Kangkanopé mix podung. Supak ngolu aldi líkpoye, aldi dé líkmílo kangkanak mane rong dé kapora émpila aldi líkdung. Odokké supak ngolu alo líkge. Supak alo dém líkdung. Kaya, kaya sin líkka, odokké dali sugela, kangkano dali supoye, dali sugela. Ajok 5 minute ko magela. Ngolu supak mosola dém malíkdung, mosola dém malík gela supak ngolu kangkanopé dali supoye, dali sugela 5 minute ko mapoye. Supak aikabo, ajong magela sagle. Supak soira dé tublen poye, tublen gela appídém mix poye ku. Supak ngo kangkanopé yaren dung, yaren gela supak ngo sido ngo vinegar pulíkdung, jate sin vinegar pulíkmílo dopoyada. Pulíkmang ngo maidak, kisumane pulíkdak, kisumane pulíkmang, ngo kintu pulíkdung. Pulíkmílo dopoyada, émpila ngo pulíkdung. Vinegar use dung émpila. Kisumane use ma okkom sin, oleo dopodak na, kintu vinegar minu lasting na dudak émpila ngo ilíkdung. Supak appídé ready kabo, ready la supak ngo bottle lo borai ami. Keta bottle ke appídém tongkan, tongkan telu appíng kabilang. Supak ngo borai dung. Eta boyam ko laikabo, supak akon boyam do boraiye. Kabina napíng katelu do. Sé bona ngokké silokké sompa asar dé bo, ôtenga asar dé sé dé bona. Sébona ngokké silok asar dé, sompa asar, otenga asar dé, sidé bona sidobong silok video dé. Bye bye.